ИтталагӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. عن قيس بن حازم قال، Къайс ибн Хьазима дийцад, قال: دخل أبو بكر رضي الله عنه على امرأة من أحمس يقال لها زينب فرآها لا تتكلم فقال: ما لها لا تتكلم؟ قالوا: حجت مسمتة. Абу Бакр хьачуваьлар йоах Къайс, Ахьмас яхаш долча тайпанагӀа цхьан кхалсаг йолча. Ахьмас яха тайпа, Бажилах яхаш долча тайпанагӀа, цар тохкамех саг, цар Бажилах доккха тайпа да, царна юкъера тайпа да-кх Ахьмас яха. ТӀаккха Хьумс яхаш тайпа да цхьаькха Къурайш тайпанагӀа, царех лоархӀаш да из, из кхыдола тайпа да. Цу Ахьмас яхача тайпанагӀа хиннай из кхалсаг, Зайнаб яхаш цӀи йолаш. Йистхулаш хиннаяц из. ВӀалла йистхулаш хиннаяц, баге дӀакъайла ягӀай вӀалла йистхулаш. ТӀаккха Абу Бакра аьннад, رضي الله عنه, фу даьд цунна, аьннад, йист хӀана хилац, аьнна. ТӀаккха йихерча наха аьннад, хьажол деш я из, аьннад, йист ца хулаш. То есть назар даьд цо яхар да из, назар даьд цо, шийна хьатӀаийцад цо, хьажол дергма да аз, аьнна, вообще йист ца хулаш, хьажол дергда аз, аьнна, вӀалла йист ца хулаш. Иштта назар даь я из, аьннад, шийна хьатӀаийцад цо из, аьнна, дергда аз, аьнна. قال لها: تكلمي فإن هذا لا يحل، هذا من عمل الجاهلية. Абу Бакра аьлар цунга йоах цу кхалсагага Зайнабага: йистхила, аьнна, аьннад цунга. Йистхила, хьанал дац хьона ер хӀама дар. Ер хӀама хьанал дац хьона, йистхила, джахӀили болаш болча наьха Ӏамалех да хьона ер. То есть бусалба ди далехьа, кераста болча хана хинна йола Ӏамал я, цар леладеш хӀамаех да хьона ер, хьанал дац хьона ер, йистхила, аьнна. فتكلمت فقالت: من أنت؟ قال: امرؤ من المهاجرين. قالت: أي المهاجرين؟ قال: من قريش. قالت: من أي قريش أنت؟ قال: إنك لسؤول، لسؤول. أنا أبو بكر. ТӀаккха хьайистхинна цу кхалсаго аьлар йоах: мала ва хьо, аьнна, Абу Бакрага, رضي الله عنه. Мала ва хьо аьнначул тӀехьагӀа, мухӀажирий, хӀижрат даь болаш болчарех цхьа къонах ва-кх со, аьннад, мухӀажиринех. То есть Маккара Мадинате хӀижрат даьчарех саг ва-кх со, маӀа саг ва-кх со, аьнна. ТӀаккха вокхо аьлар кхалсаго Зайнабо: мала мухӀажиринех, аьннад цо. ХӀана аьлча хӀижрат даьраш тайп-тайпара разные, тайп-тайпара, баш-башха тайпанах болаш нах ма бий, Къурайш тайпанах, аьннад. Мала Къурайшанах, аьннад. Мала Къурайш тайпанах ва хьо. То есть мала Къурайш яхар фу яхар да, Къурайш тайпанах мала ва хьо яхар да из. Къурайш тайпанах дукха ма бий нах. ТӀаккха Абу Бакра аьннад цунга: ма дукха хӀама хетташ саг я хьо, аьнна. Абу Бакр ва со, аьннад. قالت: ما بقاؤنا على هذا الأمر الصالح الذي جاء الله به بعد الجاهلية. ТӀаккха цу Зайнаб яхача цу кхалсаго аьлар йоах, цу Ахьмас тайпанах йолаш йола: укх хӀаман тӀехьа, укх цӀена долаш долча балха тӀехьа, е бусалба дин дий, АллахӀа хьадоаладаь долаш дола джахӀили йолаш йола ханал тӀехьа, бусалба ди далехьа хинна йола, кераста хинна йола хьал дий, цул тӀехьагӀа хьадоаладаь е АллахӀа е дин, е ислам, е цӀена долаш дола е хӀама, укх хӀаман тӀехьа мел дӀалаттаргдолаш да вай, аьнна. Дукха латтаргдий вай укх хӀаман тӀехьа, укх цӀена хӀаман тӀехьа, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, قال: بقاؤكم عليه ما استقامت بكم أئمتكم. Шун, тӀаккха Абу Бакра аьлар йоах, رضي الله عنه, шо цу тӀа дӀалаттар, укх бусалба дина тӀа, цӀена долча хӀаман тӀа шо дӀалаттар хургда шоана, аьннад цо, шун имамаш цу хӀаман тӀа дӀа мел латтача хана. قالت: وما الأئمة؟ قال: أما كان لقومك رؤوس وأشراف يأمرونهم فيطيعونهم؟ قالت: بلى. قال: فهم أولئك على الناس. ТӀаккха шун имамаш цу тӀа дӀа мел латтача хана, аьнначул тӀехьагӀа цу кхалсаго аьлар йоах: малаш ба уж имамаш яхараш, то есть имамаш малаш ба уж? Ай, хьа къаман, аьннад тӀаккха Абу Бакра, رضي الله عنه, хьа къаман керте латташ цхьа сий долаш, почёт йолаш нах беций, аьннад, ший къаманга хӀама хьаде яхаш, приказывать деш, хӀама хьаде яхаш, амар деш. Цу нах, уж нах цу шоай лакха латташ болча наха мутӀахьа хулаш. Ба, аьннад, цу тайпара нах тхан ба, аьннад. Уж ба-кх уж, аьннад, наха тӀаийттараш, уж ба-кх уж имамаш яхараш. То есть наха тӀаийта болаш бола нах ба уж, нахага е хӀама хьаде яхаш, нах царна мутӀахьа хулаш бола нах, уж ба уж имамаш. Халифаш хилба уж, е цар тӀаоттабаь амираш хилба уж, е кхыбола Ӏаламнах, боккхагӀа бола Ӏаламнах хилба уж, наха хьалхабаьннараш бола. Наха хьалхабаьнна, наха ер хӀама хьаде яхаш, нах царна мутӀахьа хулаш бола, цу тайпара бола нах ба уж. Имамаш яхаш. Уж нийса хӀаман тӀа дӀа мел латтача хана, укх хӀаман тӀа шо дӀалаттаргда шоана, аьннад цо, укх дина тӀа, цӀена долаш дола дина тӀа. ТӀаккха уж галбаьлча, галдаргдолга хьабелгалдоал цунах къамаьлага кхычар хьал. رواه البخاري في صحيحه, Бухарес дийцад из. فأخبر أبو بكر رضي الله عنه أن الصمت المطلق لا يحل، وعقب ذلك بقوله: هذا من عمل الجاهلية. ТӀаккха Абу Бакра укх къамаьлагахьа вайна хьабелгалдоалар фуд, хӀанз къаьстта дукха хӀама ма дий укхангахьа, но хӀанз вай дувцаш дола хӀама, вай тема, кераста нахах тарвалар ма дий. Цудухьа цунах вайна, цунах уж хьабелгалдоалар фуд, абсолютно йолаш йола молчание баге дӀакъайла вагӀар, из хьанал дац аьннад цо цу кхалсагага, тӀаккха цо, из хьанал дац аьнна, из мегаргдац, хьанал дац ма аьларий цо, из баге дӀакъайла вагӀар, вӀалла йист хулаш, хьанал дац аьннад цо, цу тӀехьа цо хьадоаладаь долаш дола хӀама малагӀдар да, джахӀилият белхаех да ер аьннад цо, цар Ӏамалех да ер, то есть бусалба кераста наьха гӀулакхех да ер, бусалба ди далехь хиннаш дола кераста наьха леладаь хӀамаех да ер, из хьатӀехьадоаладаьд цо, хьанал дац яхаш дола дешах. قاصدا بذلك عيب هذا العمل وذمه. ТӀаккха цунца лайнар фуд Абу Бакра? Из болх, из вӀалла йист хулаш, хьажол де йоалаяь яхаш дола болх, из во болга, из йиш йоацилга хьахайтад цо. وتعقيب الحكم بالوصف دليل على أن الوصف علة. ТӀаккха хьукам малагӀдар да, хьанал дац аьлар Абу Бакра. Хьукам малагӀдар да, баге дӀакъайла, вӀалла йист хулаш, назар даь, хьажол де да из яхаш долча хӀаман хьукам малагӀдар да шарӀангахьа? Из хьанал дац яхар да, хьарам да из. ТӀаккха из хьукама тӀехьа хьадоаладаьд Абу Бакра куц, признак, малагӀа я, джахӀили белхаех да из аьннад цо. Поэтому йиш йолаш дац из. Цо хьахайта вайна из куц цу тӀехьа хьадоаладар дий, из куц, из причина я из хьанал ца хилара. فدل على أن كونه من عمل الجاهلية وصف يوجب النهي عنه والمنع منه. ТӀаккха цо вайна тӀанийсду, цу хӀамано тӀанийсду вайна, вай тӀанийсду цо, из джахӀили долаш дола белхаех из хилар, из болх цо леладеш дола, йист хулаш, хьажол де йоалаяь яхар. ТӀаккха из джахӀили белхаех хилар дий, из куц да, из признак я, цо хьахайта, из нахӀи де дезаргий, из мо долаш дола хӀама, из хӀама дайта йиш йоацаргий. ХӀана аьлча джахӀили белхаех из хилар бахьан долаш. Из я цхьа бахьан, из да, причина из я. Из духьал из цхьа причина бахьанца йиш йолаш дац аьннад цо, хьанал дац из хӀама дар. ТӀаккха цо хьабелгалдоалар фуд вайна? Кхыметтел бусалба ди далехь хиннаш дола белхаех цхьа хӀама мара дац цу кхалсага хьаде из эттар. Ший Ӏаьдала цхьа дика хӀама де ялай меттац цунна. ВӀалла йист хулаш, ший баге мотт лорабеш, хьажол де ялай-кх из. Бакъда харцахьа хиннад цунна из. ХӀана хиннад из харцахьа? Бахьан малагӀдар да? Бахьан да кераста наьха гӀулакхех из гӀулакх хилар бахьанца, царна тарвалар хул цига, из царна тарвалар мегаш дац. Цудухьа из действие мегаш хиннаяц. Иззал кхераме да кераста наха тарвалар. А тӀаккха тӀаоттар кераста наха мел чӀоагӀа кхераме да, мел чӀоагӀа лоравала везаш хӀама да из. وقد كتب عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلى المسلمين المقيمين ببلاد فارس: إياكم وزي أهل الشرك. Ӏумар ибн Хаттаба яздаь хиннад, رضي الله عنه, бусалба нахага, бахаш бола бусалба нахага, Перси мехка. Персаш яхаш хӀанзара Иран я-кх из. Цу хана фарисаш, персаш хиннаб-кх уж. Из цӀи йолаш хиннаб-кх из мохк а. Цига бахаш бола, хӀама яьккхай из Ӏумар волча халифа волча хана, персаш хӀама завоевать яьй из моттиг. Цига бахаш бола бусалба нахага аьннад цо, шо лоралелаш аьннад цо, ширк деш болча наьха духарах. Хьа мел чӀоагӀа важность проявлять яьй цига ший Ӏумара, цу мо хӀамашта. وهذا نهي عنه للمسلمين عن كل ما كان من زي المشركين. ТӀаккха укхангахьа Ӏумара бусалба нахага нахӀи ду, моллагӀа мушрикий духарех, моллагӀа мушрикинаша цар выделяться деш дола хӀамаш дий, царех нахӀи деш ва Ӏумара бусалба нахага язъеш каьхат. وفي كتابه إلى عتبة بن فرقد, Ӏутба ибн Фаркъад яхаш волча сагага яздаьй цо, Ӏумара яздаь каьхат хиннад. Азербайджане цо хьаяьккхача хана цигача, цига тӀаоттаваь хиннав из. Цунга язъяьй цу каьхата: «إياكم والتنعم وزي أهل الشرك ولبوس الحرير». Шо лоралелаш, аьннад цо, сов ниӀматашта чудахарах, то есть роскоши, цунах лоралелаш, аьннад цо, сов роскошашта чудоларах лоралелаш, аьнна, каьхат язъяьй цо цунга, бусалба нахага. Мушрикий, ахӀлу ширк, керастий наьха духарех лоралелаш, даьри тӀадухарах лоралелаш, даьри духарах лоралелаш. ТӀаккха цо хьахайт вайна из мел чӀоагӀа теркал лаца безаш хӀама долга. Саг бусалба наха ниӀмата чухьа сов роскошашта чубаьнначул тӀехьагӀа, дуне дезало, дуне дезаденначул тӀехьагӀа вола чам хилац. Вола чам ца хинначул тӀехьагӀа джихӀадагӀа юхабовл бусалба нах. ДжихӀадагӀа юхабаьнначул тӀехьагӀа кераста наха тӀаувтт бусалба наха. Кераста наха тӀаийттачул тӀехьагӀа бусалба нахага сийзало е унижени кхоачаргья, юха уж шоай дина тӀа хьатӀабахкалца. ТӀаккха кераста наьха духарах лоралелаш, аьннад цо. ХӀана аьлча царна кераста наха тара валар цунагахь доландаь, из хьарам доландаь. Аз со тара валар духьа аз дац яхар пайда дац саго из хӀама хьалеладеш хилча. ХӀана аьлча хьо тара луй, цу тара луй яхаш язъяь яц цу каьхата. Шо лоралелаш, аьннад цо, из тӀадухарах, цар духараш. Цар духарех лоралелаш, аьнна. Цу тӀа тӀадам тоӀабаьб Ӏумара. Цу тӀа тӀадам тоӀабаьб бусалба наха шоай кӀаьнар хьадеш. Иштта хуле, вешта хуле яха дац цар. وروى أحمد بن حنبل في المسند أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان بالجابية. Имам Ахьмада дийцад Муснад яхача жай чу, Ӏумар ибн ХаттӀаб, رضي الله عنه, Джабия яхаш йола метте вар йоах. Джабия яхаш йола моттиг Байтул-Мукъаддасе дӀаводача, Дамаске оагӀорахьара хьавоагӀаш цхьа моттиг я из. Цига волча хана цу Ӏумара цунга فذكر فتح بيت المقدس, Байтул-Мукъаддас хьаяккхар, завоевать яр хьоахадаь хиннад. Хьаяккха, завоевать яр дий, цунах лаьца хӀама хьоадаьд, хьадагайийхад цунна. قال حماد بن سلمة: فحدثني أبو سنان عن عبيد بن آدم قال: سمعت عمر رضي الله عنه يقول لكعب. ТӀаккха Хьаммад ибн Саламас йоах, сога дийцар Синан яхачо Ӏубайд ибн Адамагара, цо аьлар аьнна, сона хезар Ӏумар, رضي الله عنه, оалаш КаӀб яхаш вола пайхамара сахьабечунга, رضي الله عنه: أين ترى أن أصلي؟ قال: إن أخذت عني صليت خلف الصخرة. فكانت القدس كلها بين يديك. ТӀаккха КаӀбага аьннад Ӏумара, رضي الله عنه, КаӀб сахьаби ва пайхамара асхьабех, ер шиъ ма вий пайхамара сахьабех. ТӀаккха КаӀбага аьннад цо: фу хет хьона, аьннад цо, мичахьа ламаз деш бакъахьа да аз, аьнна. ХӀана аьлча Байтул-Мукъаддас хьаяьккхачул тӀехьагӀа из Байтул-Мукъаддасе цхьа кхера болаш йола моттиг я. ТӀаккха мичахьа ламаз деш бакъахьа хет хьона, аьннад аз. Нагахьа санна Ӏа согара хьаэце, аьннад, Ӏа сомнение, прислушаться ду яхар да из, Ӏа согара хьаэце, кхера тӀехьашка дергда Ӏа ламаз, аьнна. Кхера дӀахьалхашка ца оалаш, къобехьа оагӀорахьа. Кхера тӀехьашка, то есть кхера тӀехьашка Ӏа эттачул тӀехьагӀа цун хьалхашка кхера ба, цу кхера къобехьенгахьа хьалвийрза хул из, къобехьени цунни юкъе кхера болаш. То есть кхера дӀатӀавийрза хул из тӀаккха Ӏумар. Цудухьа кхера тӀехьашка дергда Ӏа, аьннад, Ӏа сога ладувгӀе. ТӀаккха еррига из Къудс, еррига Къудс, Байтул-Мукъаддас деррига а. Из деррига хьона хьалхашка хургда, аьннад, тӀаккха. Ӏа иштта дой нагахьа санна. То есть деррига хьона хьалхашка долаш хул из тӀаккха. Иштта Ӏа дой. Сона иштта хет хьона, аьнна, Ӏа сога ладувгӀе, иштта дергда Ӏа, аьннад. فقال عمر رضي الله عنه: ضاهيت اليهود. لا، ولكن أصلي حيث صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ӏумара аьннад, жугташта тара дар Ӏа, аьнна. Жугташта подражать дар Ӏа, царна тара вийрзар хьо. Кхыдола къамаьлагахьа, кхыдола Ӏаламнаха хьакхувлаш йола из моттиг, жугташта тара ях Ӏа, аьннад цо, ва жугташта воӀ, аьнна. Раьза хиннавац цо аьнначунах. Дергдац аз, аьннад цо, иштта. Жугташта тара аьннад Ӏа, жугташта, цар леладеш дола хӀама тара да хӀанз Ӏа дувцар. Дергдац, аьнна. Бакъда, аьннад цо, пайхамара даьча дергда аз, аьннад, ламаз, صلى الله عليه وسلم. فتقدم إلى القبلة فصلى. Къулбехьа хьалхашка ваьнна ламаз дир цо. То есть кхера цун букъа тӀехьашка хиннаб Ӏумара, къулбехьа дӀа а вийрза, кхера цун букъа тӀехьашка болаш. ДӀахьалхаваьнна ламаз дир цо. ثم جاء فبسط رداءه فكنس الكناسة في ردائه وكنس الناس. Цул тӀехьагӀа дӀахьалхашка ваьнна ший ламаз даьчул тӀехьагӀа, тӀаккха хьа а вена, ший аба Ӏойоаржаяь, цу тӀа мусор хьагулъяь, хьагулъяьр цо, йоах. Маьждига чура мусор хьагулъяьй цо, Ше абача наха а хьагулъяьр йоах цо даьча беса. ТӀаккха цу балхага хьакха меттала царна противоречи еш, царна духьал е гӀерташ, иштта хиннаб пайхамара сахьабаш, шоашта пайхамаро хьийхача беса, صلى الله عليه وسلم, кераста наха тара валар мегаш доацандаь. Ӏумар раьза хиннавац из сахьабичо вокхачунна, цунга шийца дагавоалаш дӀа ма аьннадий цунга. ТӀаккха цу тайпара жоп хьаденна, цунах тӀехьа раьза хиннавац из. Царна тара валар дезаш хиннавац цхьаккха тайпара. ХӀана аьлча цар, царна тӀехьашка, хӀана аьлча, хӀанз хьавола хул. فأعاب رضي الله عنه على كعب مضاهاة اليهودية، أي مشابهتها في مجرد استقبال الصخرة، لما فيه من مشابهة من يعتقدها قبلة باقية، وإن كان المسلم لا يقصد أن يصلي إليها. ТӀаккха Ӏумар, رضي الله عنه, КаӀба бехк баьккхаб, цо жугташта тара из хӀама даьндаь, хьааьннадаь, царна тара хургдолаш дола хӀама. Духьала кхера тӀаверзар. Духьала кхера тӀаверзар. Из мара хӀама дац цо КаӀбас цунга аьннар. Духьала кхера тӀаверзар хул цига, къулбехьа тӀавийрза ма вий из, просто кхера ба къулбехьенни укханни Ӏумара юкъе. Духьала из мара цо аьнна доацача цунгахьа, цу жугташта тара верзар доландаь, цунна бехк баьккхар цо. ХӀана аьлча цунгахьа доландаь, царна тара валар да цига, из къулбехьа лоархӀаш болчарна, цхьабола нах из къулбехьа лоархӀаш хиннаб, хӀана аьлча жугтий къулбехьа хиннай из кхера. Жугтий къулбехьа хиннай из, из хӀанз а тӀехьа къулбехьа дӀалатташ я аьнна хеталургдоацаш. Из хӀанз а къулбехьа я аьнна дӀалаттар хеталургдоацаш, цунна тара валар доландаь, жугтий цунна тӀабирза из дендаь, цудухьа бусалба саг, бусалба саго ламаз деча хана, валлахӀи, из кхера ла мишта лов цунна, из кхера къулбехьа я аьнна мишта деш да цо из, КаӀбата тӀавийрза деш ма вий из ламаз, бусалба саг. Цу къулбехьа, из кхера къулбехьа я аьнна деш мишта да цо из. ХӀаьта а, иштта из дале а, уж жугтий цунна тӀабирза из къулбехьа я аьнна дог тешар царгахьа доландаь, дӀахьалхашка ваьнна, из къулбехьа, из кхера шийна тӀехьашкахьа болаш ламаз даьд цо. Цу хӀамангахьа царна тара валар дийза дац цунна.